Yesu adufashe cyane. Nagomba ndakunda umwami Yesu. Hallelujah. Igeragezwa byose turiko turacana niwe yabanje gusoma kwigeragezwa rya mbere. Kandi ngo kuko yageragejwe, hallelujah, ashobora gutabara abantu bose bariko barageragezwa. Ariko abarundi n'abakunda we baciye umugani mwiza ngo inda woyibwira uwayigize neza. Ndakubwire ni wahura n'igeragezwa ry'umuntu washonje, yashonje nawe ushonje uzoryoherwa kubera nawe yaciye mu ivyo bihe. Ariko ni wahura n'umugeragezwa ry'umuntu yatunze atashonje, agatunga ataciye mu mageragezwa, agatunga ari ibintu byakorotse guca akabibona, ni wa wundi azobona ni wavu nta gice uzogenda mu muvugano. Niburi uwaciye mu ngorane ashobora kutaguha mugabo basi yakumvirisha kubera hari ahantu yaciye nawe ko akakumva, cyangwa basi naguha iby'umunsi muremure akagupfungiriza umunsi umwe gusa basi n'imisiri, kuko nawe agatima karakubita ati wibuke cya gihe urarira amazi agaragara, wibuke cya gihe ufunze umukanda, akavuga ati basi kubera abantu hari impumyi akaguha 2 basi 5 akakureka kubera iki nawe aba yaragizeho yarageragejwe yaraciye muri yanza. Ariko ndakunda ngo kuko yageragejwe uyo mwami wacu ashobora gutabara abantu abari bose bariko barageragezwa. Nimufizeye tera haleluya. Kubera uwo Yesu yageragejwe, kubera uwo Yesu yababajwe, kubera uwo Yesu yarushe, kubera uwo Yesu yabonye igeragezwa, abadayimoni bamugwanya bamuhagurukira, abo yagiriye neza bamuhinduka, abo yatabaye agaburiye imitsima aribo bamuhinduka bayuda n'abandi n'abatoma. Uyo kubera yaciye mu iyo nzira araza abantu bari mu miniho y'abageragezwa bari hano. Haleluya. Love sike lote kebenetu. Haleluya, haleluya. Ariko nta muntu avyumva batari haleluya. Haleluya. Nico gituma dukwiye kurema, nico gituma takwiye kwihebura, kubera umwami wawe yageragejwe, kubera umwami wawe yarondewe, kubera umwami wawe yasuzuguwe, kubera umwami wawe, haleluya, yaciye mu iyo nzira uri kuracamo, n'abashobora guca mu iyo nzira akagutabara. Kuko yageragejwe ashobora gutabara abariko barageragezwa muri iki gitondo, kuko yageragejwe ashobora gutabara. Umebesike tuteke kubera yasuzuguwe ashobora gutabara abariko barasuzugurwa. Bana yo mw'ijuru, haleluya. Nobo sike tuteke mene tabitu kubera yasuzuguwe, kubera yaswe ashobora gutabara abariko barangwa muri iki gihe. Yabizi ko nawe uri kurangwa, yabizi kuri kurasuzugurwa, yabizi kuri uravugwa yandi majambo. Erega nawe baramuvuze ngo ni umukuru w'abadayimoni, erega nawe baramuvuze ngo ni umusambanyi, erega nawe haleluya. Kubera yageragejwe umugambi wiwe ni uwo gutabara abantu bariko barageragezwa. Icyamukuye mu ijuru nta kindi cyamuzanye kwari ukurokora no guhoza amarira abariko barageragezwa, abatwawe na shetani, abatwawe n'umubabaro, abarambiwe n'agahinda, abarambiwe n'ibyaha, abo shetani ariko araboha. Cyamuzanye kwari ukubohora abari mu bageragezwa, cyamukuye mu ijuru kwari ukubohora abo shetani yasize mu mvuto. Ariko nta muntu avyumva batari haleluya. Haleluya, haleluya. Ico gihe urimo, iryo geragezwa urimo sirizo kujana buherekere, kuko n'umwami wawe yararenganye, nayo yariciyemo yararenganye. Ariko ntuvyumva mutera haleluya. Haleluya, haleluya. Oya haleluya. Ibi urimo vy'umupanga sibyo tuzohoramo, kuko na Yesu yarapanze. Uziko Yesu yapanze nawe, uziko Yesu nawe yaragupanga. Ninde tugira inzu ya Yesu aho yari atari ariyo yamupangaje, yavukiye hehe ndabona mu ruhongore rw'abandi reka yamupangaje, nta acarahunga impunzi. Haleluya, haleluya. Oya haleluya. Iyo mosika tuteke bane taribi. Haleluya, haleluya. Kubera Yesu yageragejwe yarabaye impunzi.
nzi, yarabaye ku misozi, yararondewe n'amasato, yararondewe n'abigishwa, yarahindutswe n'abo yahaye imikate, yarahindutse, ashobora gutabara abakozi b'Imana bariko barageragezwa muri iki gihe, ashobora gutabara abasenzi bariko barageragezwa, ashobora gutabara